Parang takot akong kumota ngayon. Basta sa Tanauan, barkada, gisusuntok kasi pag Sabot yun, may-ada pa ka ba gud? Dira ka sa tagay na kuan. May-ada kunta kami upod. Taga Danao Dos, waray dumayon. Paldo kaya suntok. Bangin ko naabutan sira uran. An usa naman nga taga Binaliw, amo kunta hapiton. Nagkabaliusay kami. Nagpakadto kami sa Binaliw, sira adto na sa Bantian, di kami maaram. Pag-ulpot namon didi sa Peña, nag-message siya, adto na kuno siya sa Bantian, parang tanga. Oh, di waray nahinabo. An amon plano kunta nga lima kamo, lima kunta kami dinhi magtatagay, no, waray nahinabo. Kay may mga upod talaga kami. Waray nahinabo. Aram mo yan, nagbiling ako sa ira. Umadto na ako sa sayawan. Parang naniniguro ka na. Sige, bahala ka magpalit. Ayoko nang bumili. Hoy, kukuha ka ng pera doon. Manahimik ka. Ugma na lang, may ako niya, day. Ugma na sa morning kay gabi. Sunod na lang, nag-away na kami sa unyagid. Talidon ta na. So, problema ko? Oo, problema mo. Ikaw nagdasa ako. Problema pa din niya nga nag-away mo. Huwag ka mag-alala. Hoy, may agid bukas. Nag-away na rin, nag-away na rin. Gabi na. Dahil ko ang cellphone. Hoy! Glenn! Huwag ka mag-alala. Kon buwas, ako niyan na nag-arawgoy ka sa imo jowa. Huwag ka mag-alala. Ako mismo ang pupunta doon. Luluhod ako. Chuchupaan ko yung kuya. Charot lang. Gawin ako, yawa na ya. Nasa iya tanan. Gihatag na ako ang plastic. Agay! May ibubulong ako. Kanina katahimik, katahimik. Gain ako, ya. Halika, bulungan kita. Halika, bulungan kita. Kuya Jake, Kuya Jake. Ako na ada. Ay, siya, iya, anak, kanina wala. Halika, bulungan kita. Mayroong sasabihin sa'yo. Buwata, ako na parabantay. Oo, talaga. Lang! Hoy, hunos na, day! Gain ako, ya, kuha na. Sige na, matod sa ako. Ya, kuha na, tagay ko. Hoy, imo na, sunod ah. Kuya Jake, Kuya Jake na. Ako na talaga. Oo, sige, nagatod sa ako, as in. Putang ina, ako talaga mandaraya dito. Ala, pala sila. Ay, pwede na, no, gamay na la. Bakit? Matay ko, ganun nga sa ako. Sino adtong ginsusulit nila, para may kuya ka pa. Sa aton kasi angkan, may duha ang bayot sa amon ang tulo ka. Pero an iton nga usa nga bayot kasi nga adto didto, nganga. Ha? Nga naman. Waray upay. Kumbaga. Walang silbi, kumbaga. Kay mao to na siring mo tatay. May-ada ka pa usa nga kuya nga pareho sa imo. Ako na adto. Pero karuyag kasi nira nga ikaw mapareho ka sa akon. Yeah. You know what? Ako kasi nabulig ako sa akon pamilya. Pamati ya, pamati ya, the pressure is on me. Kaya, college ako, the pressure.